Sala mĭ va thong krao yut, ta mĭ va thong krao yut tui mom ta nă ta sap cham nư kan Bình Thuận. Pơ ta lau ta nă ta sap cham kun ni, mtai nô kơ ta ta lam nư kan. Năn tua mơ yua khon ta hla kan tum tôh prưn ti tu Êlimo huyện Bắc Bình. Ba ta pru tuah ta mia trun rah pơm palai, chĕ khĭ sam trưp hiai Êlimo paran. Pui ta nă ta năn kơ ta vă, mĭ va palai Thanh Bình, mơm rat ha tai, pơđun sa lêh, pơcheh phun pala a thun rong, chĕ vơh klong chin ta mư. Rani, ta mĭ va thong krao yut tui mong pơkăn chalam ta nă ta. Ka vơm ngă pru paran quốc hội, yua yut tha Triệu Thị Nái, pô ti patui ki nơm paran quốc hội, hô mai ra văng ngă pru, thong long yơ̆, pru pa ta mư ngă, tơm ta nă paran. Vă tô thun 2010, tăn 2012, pă phơm chăm Phan Thanh huyện Bắc Bình, thong phơm chơ̆ Đông Giang huyện Hàm Thuận Bắc. Ta pa ha ră khan ka rơkôh rơkun tui ngă ta nă paran, ti tua phơm pă mơ ngŏ. Hô Thị Bốp, ta lam tơm tŭ ta pa, lê ngiu tơm ta nă ha rông ti kăn cha, chĕ tai pa chơp chă rô̆ krao pla, sai tiu ngă băng pha palai la vang phun pa paran ta kĭ. Ka vơm paran nư kan Bình Thuận, ploh hô pa ta piă tha nô ta nă ta. Pi bôh yâu, ha ră mơ rat thoh pă, ha ră mơ rat thoh năm yua nư kan, ta nă ta tai pa chơp a seh, tui ha ră tham 83. Ta nă pa pơtom yim ta lau, thong pơchơng, ka ya ngă ta piă tui ha ră 40 tha, thong ta nă chă rô̆ phun cao su, pă la vang phun pa paran ta kĭ. Ta pa tơm ta nă ê nư pă mơ ngŏ, ploh rĭ pha ngă mơ kai sa lêh, piă sam, krao pla. Mơ̆ng ti năn, ta mơnuih thon lê keh chĕ chă rô̆ băng ngui mơ nga vơm, pă la vang phun pa paran ta kĭ, ti tua huyện ni ta lam tơm thun mai tui. Đơm piai pă van ngă pru, thong tua huyện Bắc Bình, thong Hàm Thuận Bắc, yut tha Triệu Thị Nái, pô ti patui ki nơm paran quốc hội, ploh pô mơ yom thong sa krưn, tơm sa lêh sam, yua tơm phơm palai, ta lam pru chă rô̆ băng ngui Êlimo pha pha rung, pă la vang phun pa paran ta kĭ. Ta pa ti ni yut tha chang, ka kai ta lam vă tô mai, tua phơm palai ni, ha chăt ta thit sam, tơm prưn khăng ti trai. Yâu ta nơh ri ya, pi nơ̆ ya, chĕ mĭ va paran ta kĭ, tôh prưn phun ta kô̆, pa tăm ơ a lơh ka thoăt khăng ka chăp, ôh chang ti kăn cha tai pa chơp. Tơm phơm palai ni, ha chăt pa sang ha tai tăn pru pa to pa kai, ti pih năn pă la vang chơ̆ klong. Chĕ măt ka pru, sa lêh ta năp ngă băng pla tră. Chĕ thon lê keh, thong pru pơđun sa lêh pơcheh phun pla a thun rong tui chalan plei sa lêh. Ta mơnuih thon lê keh, chĕ tô̆ mơ̆ tơm prưn ngă, ti tăm ta ra paran ta kĭ, pa sang ha tai vơ̆, tăn pru pa to pa kai, tơm ha lau prưn ra chă kăn, pa kăt a la pă la vang phun pa paran ta kĭ. Tui kun ni, yut tha Triệu Thị Nái, pô ti patui ki nơm paran quốc hội, chang pô a lin năm pha ka ya, yau pha ka ya hô lê ngai 100.000 đồng, ka tơm ô răng ta ha, hô sai tiu kăn ta măn, pă phơm Đông Giang. Resort Rockway Tơ Bay, phơm Tân Thành huyện Hàm Thuận Nam, pi rau pa ta nă ta toh ta mia pha răng chăm ta mư chĕ tuh ka tôi rah mơ ân mong. Thong chăm anih chĕ tôi rah mơ ân, ta lam thong lê ngiu ya, tuah thâu ka tơm pi rih Êlimo ta năp rơkun ti krao paran ta kĭ pă nư kan Bình Thuận. Mơ̆ng ti thun ni, Resort Rockway Tơ Bay, hô pa ta nă ta toh ta mia pha răng chăm ka tôi rah mơ ân mong. Ta nă ta hô pơh tui kun, ta mư tơm ha sai ri cha prong ta lam thun. Pa ta mư van toh ta mia, năn tơm rơkhơh mai mơ̆ng ti ka vơm toh ta mia pha răng chăm plei Bảo Trúc, tỉnh neh Phước Dân, huyện Ninh Phước, nư kan Ninh Thuận. Mai ta ni, tôi rah mơ ân hô mong bôh tơm săp toh, rơkăm ta mia thong ha mât săp tiet sa rơnai. Ya va kỹ năng pa rơnơ̆ng, piă piai, chưng tơm nưm krung khơh, ploh Resort Rockway Tơ Bay, pô a lin ka tôi rah mơ ân. Mai pa tâng kleh rup pă Resort Rockway Tơ Bay, tôi rah mơ ân ô tô mong bôh tơm ta thui khơh, ploh tŏ băng tơm ka ya pi nghi, tuah thâu ka Êlimo sam khơh ti mơnuih chăm. Pa thâu thong mĭ va, Bắc Bình, năn tha huyện mơ ngŏ chơ̆ hô 10 ta li păn tây ai paran ka rai ti kâo. Pru ni ta chưng tơm pi rih Êlimo ka rai chih, ngă thim păn, chĕ ta thit sam tuôm li ngai i li mô năn, thŏng pan tuôm ta tri cha ta mơ an thă pui pia ôt mơ̆ng nôt, ta pa ti năn, pa mơm tơ vơ̆ ha tai kun pơtôm krŏ paran atai sai, pô klong i li mô ta đăp rơkun sam khơh ta lăm huyện. Ta lăm tuôm thŭn ta pa, tŭ i li mô huyện Bắc Bình hông tuôm brŭ ngă piă piai, tui djŏ prưn đua nong ti jai. Yao thŭn, tăn tơm ha rai ta tri cha, ti krŏ paran tê ai ta lăm huyện, yao, ka tê pă phŭm phang hiệp phang thanh, sa mơ van sŭk yơ̆ng pă phŭm phang hua, phang thanh, tê kŏ pă tai, pă phang lăm phang sơn, phang điêng phang tiếng. Tăt ƀăng un pă tơm ta nŏ mơ ling phang rĭ thanh hŏng thai, ti nê chơ lau. Tŭ i li mô, trăm pă ti huyện Bắc Bình, pian hu thai ra cha kăn trŭn tăn pă lai, chĕ pă to, ka tơm pă lai, tă tăng, tơm ta nă tă to tâm nia. Pă sơ piai mĭ va pui mơ ân tri cha, piă ka li ka li. Yua yao năn tăn ni, tơm ta tri cha pă huyện Bắc Bình, ôh tŏ tui ha tai, plơ̆ hu chưng tơm ta tri cha prŏng prang. Ta pia ti năn, tŭ i li mô huyện, plơ̆ pă tui khĭ tơm brŭ ngă, yua ka vôm to tâm nia paran Chăm hô ngŏ 20 thŭn. Yao thŭn, ka vôm plơ̆ hô nao to tâm nia, chĕ tŭ ka phŭn phap. Krŏ paran ta kĭ ta lăm tơm pi nhŭn Tết tri cha, ta năp rơkun. Tui hô ha tai chŏng ta krư ta lăm jai tiu i li mô, ti phŭn phap ta lăm huyện, sĭ pha khĭ ka chăp sa pŭ to tâm nia pă pơkăt ala. Cái đưa cái hoạt động văn hóa, thông tin về cơ sở. Brŭ pa ra pŭ i li mô pă ti mai pă pơpên ala thŏng huyện Bắc Bình, năn ta lăm hră ngăt piai yua huyện chang tă ta piă, thŏng ta nă tă mơ̆ng ta ngă yua cha kăn huyện chang prang ha ta, năn pa ha kĕ mai pă pơpên ala. Pian thŭn khŏn ta lă, chang pa nao pơpên ala tuôm ta nă tă mơ̆ng ân i li mô to tâm nia, yao ra tă ha rai ri cha i li mô pă ti pă sah pơm ngŏ chơ̆, tua tra năn ra tă ta nă tă chuă cha tua to tâm nia pă ti ka rah tuôm pă lai ta cha lăm. Klâo tra năn khŏn ta lă pan tuôm ra brŭ to tâm nia i li mô pă ti mai pă la vang pơm mơ̆ng čuh klă yao hua thăng hŏng phong chĕ mĭ va chuă cha tua ha tai ra năm. Ô tô chĕ măt tăn tơm ta tri cha. Pian thŭn chĕ tă mơnuh thŏ li keh ka phŭn phap krŏ paran ta kĭ, chuă cha tua, đăm mơ krô pian ngă ƀăng ti kŏ. Chĕ ka pơkăm ha tai kun pơtôm. Tŭ i li mô huyện, tŏ ra tă, tơm brŭ ngă ngui i li mô to tâm nia trăm pă ti, yua krŏ paran tê ai, yao ha rai rông pui to tâm nia trăm pă ti pă la vang khu lê. Ta nă tă, pui mơ ân pă lai, ti krŏ phŭm, đih ta nă kŏ ta lăm huyện, yua krŏ paran tê ai, yao Yuăn, Chăm, Nùng, Raglai, Kơho. Pơkăn cha lăm, prai ƀôh tơm pi rih khơh, ta nă rơkun ti phŭm pă lai, tă tăng ha tai kun pơtôm, plai pla, ta pơchŭp kŏ. Chă rô̆ ƀăng ngui, khĭ sa măn chih la vang tiu, khĭ krăp kĭ đăng nô̆ tă pă pă lai, thŏng mô lang pă klah, tơm brŭ mơ la chah, ti tua gah. Yao thŭn, tŭ i li mô huyện, tŏ chuă pơkăm, thŏng tơm ta nŏ sa ƀo, ra tă sa lô van ka chah, van to tâm nia, ka phŭn phap pă mơyô ala. Hô pơ mơ chưng pă mơ ngŏ, chang yua, hô pơto pơkai pă cha lan thŏng mô ti krŏ pơkăt tăng kŏ, brŭ tŭ prưn, ti yao ra cha kăn, ngă brŭ. Ta pa ti năn, thŏng mô pơ mơ yom tơm ka vôm, u rang, hô prưn ri, ta lăm brŭ, pă ta mơ sa pŭ to tâm nia. Cái trước hết là muốn cho phong trào mà cho nó mạnh á. Ta lau ti pih, chŏng ka ra brŭ pă pơpên ala khăng ta kô̆, năn ha chat hô tuôm cha kăn ngă brŭ yua jai pa tŭn chĕ pa cha lan. Ta lau ti pih năn, cha kăn tŭ i li mô pă ti, thŏng pi thă i li mô. Pre ka cha kăn pă tŭ năn tŏ ngă brŭ mŏng ha rŭng mơ̆n khŏn ta lă chang tŭn pă pơpên ala, chĕ pơchŭp tuôm tai ai ngă brŭ pơyô năn. Ra cha kăn, ha chat, nao chĕ thŏng phŭn phap, chĕ thŏng mô păn mơ̆, ha tai sa nơ̆ng. Ngui hu, mtôm phiăn khơh, ka tôm ƀăng hăm tai, ra tă sam ta pa. Thŏng tôm rĭ prŭn ti jai, ta mơ ra pŭ chă rô̆ ê li mô toh tam mia pă pŭm pơlai, tu ê li mô huyện Bắc Bình, hu ka vơm ê li mô Chăm Pa Tih, thŏng rŏ tôi mơ ân, pô a lin, pê an ka chah, ta lăm ra lô thun tă, thŏng hu ka vơm paran nư kăn, pô a lin, ha ră mơm yom. Pơthâo thŏng mĭ va, hu pơsang ha tai tai pơchŭp ti krŏ pơkăt tăn đŏ. Ka vơm ta lăm brŭ pơchŭp jên phŭn, pơto kơnăp ngă ƀăng hu thu nứt. Mơ̆ng năn, tă mơ̆ng nuh thoi li keh ka mĭ va pơkô̆ păn pơla chă. Yau năn, bloh rai tiŭ mĭ va pơlai Thanh Bình phŭm Phang Thanh, huyện Bắc Bình, hu sa hlêh, ƀlă tha hlâo. Ra lô mơ̆ng a vơm tă yam vơh klong jên ta mơ ri pa chun kơtăng brŭ chă rô̆ ƀăng ngui pa pơlai. Plei Thanh Bình phŭm Phang Thanh huyện Bắc Bình, năn plei hu ra lô pla parang a tai sa ai tiŭ. Yua brŭ tŏ plă thŏng kŏ li vĭ rai, năn mĭ va piă thâo a nĭt ra năm kŏ ta lăm rai tiŭ. Mơ̆ng ha rai kăn ja pơsang ha tai pa pơtŏm tă tăng pi nơ̆ ia tăn ră kôm Đại Ninh. Khĭ hu ha hlâo ia tui, ngŏ 40 hecta ha mô mĭ va ngă hu klâo phăn ƀăng piă. Li ngiu ngă ha mô, ngui tôm pla ta nưh pôh ta pin klong lui. Chă ka hu ha hlâo ia tui pa lui thun. Mĭ va plei Thanh Bình tŏ mơm rơ̆t ha tai pla krŏ mơm ta phŭn pơkăn, yau Thanh Long, thŏng tôm mơm ta phŭn kơtŭt ha rai pơkăn. Ri ta pra vơh krong jên ta mơ ka mơ̆ng a vơm. Chĕ tă prŭn khăng ta lăm brŭ ngă ƀăng thŏng pơchŭp kŏ chă rô̆ ngă ƀăng. Truh ra ta ha thŏng kơmai pi nai plei, hu pơsơh piai kŏ tă tăng hu tua truh kơli kơlih, chĕ pơtŏm jên pơchŭp ra ka vơm buh pơtŏm ta mơ rong pla. Tăn ni, nô̆ jên pơtŏm hu 34 kô̆ đŏng. Yau sa ai kơmai ra ta ha, tŭ tui ta mơ phiăn mơ̆ rĭ jên chĕ pơchŭp tôm u rang kơthŏt mơm thi. Mơ̆ng jên phŭn hu mơm thi thŏng măt sa nơ̆ng, tŏ hu ta pa tôm tăn pai. Bloh pơchŭp ra ka vơm thâo kơnăp pa pơtŏm ngă ƀăng, tui nhi yau jơlan chĕ pa mai thu nĭt klong. Tă yam, sa lih sam rai tiŭ. Nói chung làm ăn kinh tế nó có phát triển mạnh là một là cây lúa. Yua mĭ va pă nây năn ha chăt đôm piă khăng, tha năn phŭn pơtai, tua năn phŭn pei plôm, klâo ta năn phŭn Thanh Long. Pơm pơlai jang pơtŏ sơkrưn nây năn klâo phŭn nao tha hlâo, chĕ pơpă nô̆ jên ta mơ ka yă mơ̆ng a vơm. Ta pia ti năn, mĭ va jang pa ha tai pơsang mŏng tăn rong li mo rong pơpui. Ra lô mơ̆ng a vơm rong mơ̆ng ti tua tăn mơ jai li mo mĭ va piă sơh sai ta lăm brŭ chă rô̆ ngă ƀăng. Rất là bà con rất là phấn khởi. Hu pơsang ha tai yua đang thŏng kăn ja, thŏng brŭ pa tai chuă pơkăm ti krŏ pơkăt jơ kăn, mơ̆ng nư kăn trŭn tăn ala. Mơ̆ng năn, mĭ va sa lih sam ta năp ngă ƀăng chĕ thoi li keh thŏng rai tiŭ pi râu. Tôm ta nă ê nư ti pơkăt mơ̆ng ngŏ, hu mĭ va tui ngă piă sam. Pô ôn ti pi năn, mĭ va thâo en jai ta lăm brŭ chă rô̆ ƀăng ngui mơ̆ng a vơm. Ngă thi păn, thây jang phŭn ta kô̆ pơtăm a lơh ơ̆ kơthŏt. Làm đường giao thông nông thôn đó, phải nói chung xã chọn Thanh Bình. Ră brŭ ngă jơlan nao mai ta lăm pơlai. Phŭm bloh rah pơlai Thanh Bình năn ngă čanih ngă ta hlâo. Tŭ tă khan pơthâo ka brŭ nây mĭ va piă sơh ha tai ngă tui. Pi bloh, mĭ va bloh rĭ jên, chĕ thŏng kăn ja, ngă nô̆ jơlan mơ̆ng ngŏ thăn tôh 50 met. Nô̆ jơlan nây, bloh hu ngă bloh, pa ta mơ ngui piă hu ha nim. Trăn mi mĭ va chă ka ngă ƀlă thăn tôh met ja, tui kơnăp pơtŏ yua phŭm, mĭ va jang rĭ jên, truh ta pa nô̆ năn. Rai tiŭ mĭ va plei Thanh Bình hu sa lih sam yau ha rai nây, năn yua hu pơtuh prưn ti krŏ pơkăt ta nŏ ka vơm. Ta lăm brŭ pơh ngă tôm ta nă ê nư yua đang thŏng kăn ja ka la vang phŭn ha mô. Rai tiŭ ha rai mơm ta hu kơchăp ka rô. Mơ̆ng năn ha tai ra năm plei pla hu khĭ kơchăp. Mĭ va thâo kŭn pơtŏm tai pơchŭp kŏ ta lăm ngă ƀăng, chĕ phŭn ta kô̆ sa lih sam rai tiŭ. Mĭ va thŏng krŏ yŭt mơm ta ra năm ta nă tă săp chăm kŭn nây tăn nây lê kâo lui, đua ka rông mĭ va thŏng krŏ yŭt bloh hu tui mŏng, lê kâo salam thŏng kŭn vơ̆ tôm ta nă tă mtai.